Nos a tin e Forum on the Future of San Nicolas, unda cu nos a conveni tur entidadnan necesario pa cu desaroyo di San Nicolas. Un par di hendenan di diferente institutonan pero tambe den gobierno no por a bin y ta mi mision pa zorg pa mi tin ses sesionnan separa cu nan. Locual nos a haci awe ta presenta na e fraccion di PPA e plan completo cu y e resultadonan di e research cu tambe mi a comparti ora di e Forum on the Future of San Nicolas y el a bay extremadamente bon. Nos a sinta cu e fraccion den sala di di Staten, mi por a splica nan e structura di e research, e resultado di e research y con nos ta bay traduci esey den locual nos ta yama Plan Dumfries 2030. Dus pa mi, mi a keda extremadamente satisfecho. Esaki ta un prome paso cu mi ta tumando, mi ta bay sinta cu otro entidadnan tambe y otro fraccionnan cu no por ta tey, pasobra e plan kinan, Plan Dumfries, ta un plan nacional cu mester worde carga door di tur hende na Aruba. P'esey e pasonan aki a worde tuma. Mi wak e reaccionnan cu mi a haya di tur instancianan y di gobernantenan riba e Foro on the Future of San Nicolas, si mi wak e respons cu mi ta hayando awe despues di e sesion aki, mi ta wak cu nos tur como pais, como miembro di e paisnan aki, ta realisa cu nos mester bin hunto pa construi e pais ki conhuntamente. Wak, locual ta importante pa comprende ta cu nos ta creando un futuro. Un futuro cu hopi di nos lo no ta parti di dje, pero nos tin e privilegio actualmente di tuma decisionnan awe cu ta bay crea e futuro ey. Nos mester tuma nan a base di di datonan corecto, un comprendimento corecto, un perspectiva corecto. Y si den e ramo ey mi por hunga un rol como nation builder, lo mi no faya di haci esey.